OK， 2020年第39條題目就話喺 figure 入邊 ABC 同埋 CDE 係 circles， 咁 which ACD 係一條直線，咁 PQ 就係 common tangent of two circles at C， 咁 AB 就係 tangent to a small circle at E， 咁如果 ADE 等於100度，BCQ 等於35度，咁就要揾 angle ABC， 即係呢一隻角。咁我哋將呢一隻角 mark 做 theta 先啦。咁同一時間我哋將 CE 同埋 E 同埋呢一點連埋一齊。咁因為 angles in alternate segment 啦，咁所以咧呢一隻角等於呢一隻角。咁同一時間啊，呢一隻角都等於呢一隻角。因為又係 angle in alternate segment 啦，然後因為 exterior angle 等於 interior opposite angle of 一個 cyclic quadrilateral， 咁所以呢一隻角就等於呢一隻角等於100度，咁呢一隻角就等於45度，咁因為 angle in alternate segment 嘅緣故，咁所以呢一隻角等於呢一隻角，咁呢個時候我哋留意下呢一個三角形啦，咁 exterior angle 等於另外兩隻 interior angle 加埋，咁所以呢100度等於45度加 theta， 咁 theta 就等於55度，咁所以呢答案就係 A 啦。